Okay, kan rak zoh ta ding maw? What ngan dan kan rak zoh ta ding. A pakhatnak ah what nan ngan ding tikah, a dangpi a si lo. Tuita thaw in a pehzom aw cih thotho ding i ti. What cu keyword ah, keyword par ihsi ngan ding ka rak si. Pakhatnak ah nan hun sim ding. What timi nan ngan tikah khan, mifim paruk i ta si lo. Aw, mifim paruk i what a si lo. Tui ka lo timi cu what sentence kan ti ke. What catluan pakhat kha kan ngan ding. Ziang thu a sim timi catluan pakhat te kan ngan ding ti lai maw? Keyword na hrilmi lakah a thupi bik ti i na hmuhmi pakhat kha catluan ah na ruat, na tuah ding. Keyword na hrilmi lak i a thupi bik na timi pakhat kha sentence pakhat in na ngan ding. Uacia pakhat na phuai ding ti ai. Culen uacia na phuai tikah na keyword dang pawl in an bawm vial ko ding. Nangmai duhduh i ngan ding si cuang lo. Keyword dang thawn na pehzom ding i ka ti kha na rak phai ding. Tahṭhimnak ah Kolosa tumpi 1 a fate 15 ihsin 18 kha nan mang lai ding ka zum i, cutawk na siar a si len keyword na hril ti aw, keyword pathum na hril ding i, keyword pathum na hrilmi kha tahṭhimnak ah Khrih le hmuahhmuah le cungnung timi kha na hril. Khrih le hmuahhmuah le cungnung timi keyword pathum kha na hril. Cumi keyword pathum lakah khan khuimi ha thupi bik ti kha ṭha tein na zoh sal ding. A bungcang in, a context in, khuimi ha thupi bik keyword i a retmi timi kha na hawl ding. Culen cumi keyword i a, keyword pathum lak hmanah a thupi bik na timi kha ziangtin na tuah ding ti cu sentence ah na cangter ding. Tahṭhimnak ah hitin si, a hnuai ah khan ka rak tuah thlang ding. Khrih cu, Khrih kha thupi bik kan ti ngei ti. Khrih kha keyword thupi bik si bang ta sehla. Khrih cu ziangkim, hitawk i hmuahhmuah timi kha ziangkim tiin ka cangter. Khrih cu ziangkim sersiamtu Pathian hmuihmel a si ruangah cungnung bik si. Okay. Kha kha sentence si. Sentence timi cu word pathum ngan men a si lo i, thu pakhat rel vek khi rak si i ti. Thu pakhat, cumi cu ziang so si, cumi cu cutin a si, cutin khatin a si ti kan relmi kha, khati a tluankim, a tluankimmi te kha, khami te kha kan ngan tum dan ding. Culen what sentence na ngan tikah, ziang ha ṭul ti si len cu hitawk ah rak zoh aw ti. I, mai duh zat zat ṭongfang kha hman theih lo i, what hman thei zat cin te kha kan nei. Hitawk ah kan zoh si len, himi hi what khat si, himi what ṭongfang pathum, ṭongfang pali, ṭongfang panga, ṭongfang paruk, cuihsin pasarih, pariat, pakua, 10, culen cungnung bik kha 11, culen cuihsin bik kha 12. Ṭongfang 10 le 12 karlak lawng hman awi. Cu ai tam hman awi. Cumi ai a tam a si len a tam zatzat in na hmat kan hnok ding. Cuihsin ṭongfang 10 ai in a mal a si len a mal zatzat in na hmat kan hnok bet lai in. Curuangah ṭongfang kha 10 ihsin 12 tiang ciahciah lawng kha, 11 tla si thei, 10 tla si thei, 12 tla si thei, 13 a si thei lo ding. Pakua kha a si thei lo ding. Khami kha, ṭongfang kan hman ding zat si. Curuangah a thupi mi cu ziang ha si ti len, Khrih kha ṭongfang thupi bik, keyword thupi bik ka ti ruangah Khrih kha hitawk ah ka rung ret. Tahṭhimnak ah, tuizan kan zohmi lakah khan, ka lo pe ve ding aw, tahṭhimnak, Kolosa tumpi 3, a fate 22 ihsin, a tumpi 4 fate 1 tiang kha. Khatawk ah khan keyword nan hrilmi pawl ah, ziang ziang ha tel ding awm. Ṭuan. Ka group pawl rel awi lo, ka group pawl kha rel awi lo aw. Ṭuan timi kha hnaṭuan a um ding i, culen te, cu lo dang te, ziang ha keyword thupi dang. Thinlung tak tein. Ngai uh. Thungai. Thinlung tak. Thungai le thinlung tak te ti cu an bang aw. Aw, thinlung tak te ti le thungai ti kha an bang aw. Thinlung in, cuihsin a dang te maw? Ṭuan man kan ti ding maw? Lolen, Bawipa hrangah ṭuan uh. Yo. Okay, Bawipa hrangah ṭuan uh. Okay, khatin kan ti ding. Khale tu ka hmu zo ta hnu ding. Ṭuan, thungai tein cuihsin Bawipa timi pathum kha si. Himi pathum kha ziangtin ha, what sentence maw, what sentence na tuah dan ding. Keyword ihsin what sentence tuah dan ding kha kan zoh ding. Ziangtin ha kan tuah ding, hnaṭuan timi cu kan ti ding kha. Hitawkah ṭuan timi kha hnaṭuan si. Curuangah hnaṭuan, hnaṭuan timi cu thinlung tak tein Bawipa ih hrang ṭuan ding a si. Hnaṭuan timi cu thinlung tak tein Bawipa ih hrang, Bawipa ih hrang ṭuan ding, ṭuan ding a si, 11. Aw. Hnaṭuan timi cu thinlung tak tein Bawipa ih hrang ṭuan ding a si kan ti. Khakha 11 ciacia a rung kim. Khakha what sentence kan ti. Kan thiam kem? Pahnih ka lo hmuh ko, aw, pahnih. A har bikmi pahnih ka lo hmuh. A dang hmuahhmuah an ol thluh. Bible ah hi lo bak har um nawn. Khakha what sentence ngan dan ding a si. Khatin nan ngan thlang ding tu cu what sentence ngan aw timi hlir te nan hmu thlang ding. Nan ziang lo maw? Class, Google Classroom nan zoh a si len, what sentence ngan dan ding lawnglawng kha nan hmu thlang ding i, Khati khan ngan thiam kem? Keyword nan hawlmi lak i a thupi bik ṭongfang kha hmaisa bik ah nan ret ke, khati nan ngan len ol bik, khakha ngan dan ol bik si. Culen khami na nganmi kha a Bible bung cang thawn a peng ver ver in tla na suah thei thotho men thei. Cumi na suah pang a si len na ti sual kan ti ke, hmat tampi kan lo hnuk ve ding. Nain sami buai cu um lo ruangah a sung tu na sung lo ding. Tahṭhimnak ah mitu te ta kha maw? Kolosa a tumpi 3 a fate 22 ihsin a tumpi 4 fate 1nak tiang kha hnaṭuan timi cu thinlung tak tein Bawipa hrangah ṭuan ding a si timi si loin, na keyword ah ṭuan timi tel lo bang ta sehla, na keyword ah hnaṭuan timi tel lo bang ta sehla, hiti na ti thlang ding. Na keyword ah sal timi le thleidang timi le Bawipa timi pathum lawng si bang ta sehla, a sentence hiti han a suah dan ding, catluan hiti han a tuah ke. Sal pawl cu Bawipa na thleidang lo, na ti daih men thei. Aw, khatin na ti a si len, a Bible bung cang thawn vung zoh hnik aw, a kai aw thei ke. Khami Bible bung cang pawl in sal pawl cu Bawipa na thleidang lo ti lam in an khami bung cang kha an siar dah ke maw? An siar lo hrimhrim ding. Khati lamah a suak thei lomi kha si. Curuangah keyword kan hril sual ruangah a sentence kha kan ngan sual thlang ding. Khati vek ah khan a cang. Cucu si i ruangah khan tu cu sual lo ding tein keyword kha na hril thiam a ṭul ke. Culen keyword na rilmi par ihsi khan sentence na ngan ding ih, cumi sentence ngan ih a thupi dan zia cu ziang ha si ti le, na sermon ding ka ti ding khami bung cang kha. Na sermon ding na thei cia. Tuiṭum ih ka sermon dingmi cu hnaṭuan timi hi thinlung tak tein Bawipa hrangah ṭuan ding a si ti kha. Ka sermon ding ti kha, khami bung cang ihsin na thei cia zo. Culen khami Baibal bung cang ihsi khan lungawh na peng lo, na sual lo ti kha na thei cia pah. Tuah mi in himi bung cang ihsi in sermon sa kawn lo ti ding. Na lih la ding ih khati khan keyword pawl na hril ding ih khasin na tuah ding ih tuisin sentence na run ngan ding khatin sermon ding rung suak kha. Khati khan si. Hnaṭuan timi Bawipa thinlung tak tein Bawipa hrangah ṭuan ding timi lampang kha na sawn ding ih hnaṭuan na keyword kha thupi thlang ko. Te na keyword ah hnaṭuan timi rak tel lo pang si lo, ci ti sawn tuah thlang te. Ngaihnak ka thei nawn lo khai si cun khami bung cang kha ti na ril thleng na thei ka tiah cang thluh ding. Curuangah khan, nanmah in pakhat khat in vung sut ta ti lo le, nan duhnak hmun ta ta pakhat tein nan duhmi Baibal bung cang kha in vung lak, in vung sut ta hnik ka lo tuahpi ta ding, nanmah duhmi lo. Siapa palinak ta kha run peh lo lo men a. Kan zir thei lo maw? Cakuat sung ta lo. Ok, palinak a ṭha. Bung 4 cang 2 ihsin, bung 4 cang 2 ihsin cang 4 tiang si maw? Ma cang 6, cang. Cang 4. Ok, cang 4 tiang. Khatawk ah ziang a ti ti len Paul in a ṭongmi pawl kan zoh tikah, ok, hi ka lo hmuh ta ding aw, zamrang tein kan tuah, ok, kan ṭheh man thotho ding, rei lo te lo kan, ok. Hinah khin kan hmuh zoh ta ding aw, kha le. Hmaisa bik ah ziang kan hmu ti len, thlacam timi kha kan hmu ih, cam timi kha kan hmu ih, hitawk ah, thlacam timi hlir tein a khat thluh, a cem ni tiang thlacam timi hlir tein a khat thluh. Curuangah himi a zate pi huap in keyword pakhat kan hmuhmi cu ziang kan ti, thlacam. Khami kha thlacam si. Culen keyword dang nan hmuhmi kha ziang si ta kha, a dang pakhat kha. Phuang. Phuang. Oh, phuang. Phuang. Ok. Pahnihnak ah kan hmuh, keyword kan hmuhmi cu phuang a si. A pathumnak ah ziang kan hmuh ti len cu Khrih thuthup. Khrih thuthup. Ok. Khrih thuthang ṭha. Ok, khami pawl kan hmuh. Cutin a panganak kan, a palinak kan hril ve duh a si len, ziang ha kan hril ve ti len, thinlung fim tein, cutin thinlung ralṭhatnak thawn, ok. Heinak dingah kannih hrang tla thla in camsak ve. Ok, oh, a hnuai ta, son, ok. Fiang zetin maw, thinlung hi fim tein fiang zetin timi pawl kha ka hmu thei. Cumi lo pakhat a dang hril ve duh a si len caan ṭha timi tla rung um bet lai hinah caan ṭha, caan ṭha pahnih panga rung bet ding timi kha. Ke pathum te himi pawl lawng kan hril ke himi pathum te. Himi pathum lakah khan khuimi ha thupi bik? Thlacam. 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 Ok. Cuti si len cu thlacam kha hmaisa bik ah kan rel ding. Ila thlacam. Thlacam kha hmaisa bik in kan thawk ding. Culen phuang ti le Khrih ti kha ziangtin ha kan ti ding? Thlacamnak cu Khrih thuthup phuang ti ma a rak nang. In rit ta mi tu te kha Khrih thuthup phuang ti vekin a cem thei lo. Phuang tiin a cem thei lo. Khami kha sentence a si lo. Sentence timi cu phuan ding a si lo len phuan ding tiin maw, cutin khan a cem dingmi si. Ke thlacamnak thawn Khrih thuthup phuan ding. Cu lo si len kan let hnik ding. Khrih thuthup kha phuan theinak dingah thlacam ding a ṭul. Aw, thlacam ding a ṭul, thlacam a ṭul. Khrih thuthang ṭha kha, Khrih thuthup kha ṭha zet ih phuan theinak dingah thlacam a ṭul. Thlacam a ṭul. Khami kan suak a phi. A phi kan suak hnuah khan ṭongfang kha a tam tuk maw kan zoh ta ding. Khrih thuthup kha, Khrih thuthup cu ṭha zet ih phuan theinak, Khrih thuthup cu ṭha zet ih, zet ih kan pe ding, zet ih phuan theinak dingah thlacam ding. 13 a um. Thlacam kan pe si le 12 ciah ciah thlacam ding. Ok. Khrih thuthup cu, Khrih thuthup cu ṭha zet ih phuan theinak, phuan theinak, theinak, nak ti vek cu pe thluh ding maw? Phuan theinak dingah thlacam. Thlacam, thlacam a ṭul. Thlacam a ṭul, a fial, thlacam a ṭul, ok, thlacam a ṭul, kha nasa, khati khan a kim ciah ciah rung, culen a kim ti lawng hman si loin, ṭongfang a kim ti lawng si loin, hitawk ih thu kha, a thu kha, a komkhawm ngah ti ai si. Kan tabaw pauh thei khem khati khan. Thei thiam ding. Aw. A dang khan an rak tuah vivo ding ih tu zarh li kan tuah ding. Culen zarh tinte sia pawl lo bawm lala ding. Zarh tinte sia pawl lo bawm ding. Culen tuizan ah khan saya pawl kha an lo bawm dan ding kha ka rak sim bet lai ding. Cutin kan zapi tein kan bawm awk dan a bawm aw ṭheh. Khati khan kan saya hmuahhmuah khal kan lo ti dan kha a bang aw ṭheh, a bang aw ṭheh ding ih khati khan kan rak feh ve ding. Cucu kan zapi tein tuizan kan zir theimi sehla, record kha kan phin lawk thlang pek tu ti aw si len. Sayama Sang tein thutan ṭul na si le nung kan sak ve kio. Thutan ṭul lo ti. Ok, culen pakhat te kan zapi tein kan zuam tlang dingah ka lo duhmi cu, tlawngkai ni li zan, tlawngkai ni li kha assignment kan phit ringring. Cuihsin assignment ap dan kha nan thiam lo pang a si len Sayama Sang te nan sut thei ih, asinain Sayama Sang te hin video ṭha tuk in rak tuahsak zo ih, cumi khal nan va zoh ding ih, olte in nan thiam cih mei ding. Kan a thawk lam ah khan sin ih, a khavek assignment ap dan kha Sayama Sang te video tawi tein in rak tuahsak zomi kha va zoh sal awla olten tuah theih. Cuihsin pakhat te kan cinken dingah assignment ap dan kha ka thiam lo ti si loin, ziang lo ding sawn si. Post vekin internet, Facebook na post vek ih post kha si ve men, tui assignment kan ti lo mi kha maw? Khami kha add timi na hmet ding ih, add timi na hmet ṭheh len na screenshot maw lo len, na file maw cu lo pakhat khat kha na thun ding ih na upload ding kha ti vial kha si ko. Facebook ih na post vek khan post thotho si. Cuihsin himi hi kan zapi tein ṭha tein kan rak ngai ta ding. Assignment ṭinnak ah khan what sentence ih kan ngan hnu ahcun kan thurel dan kha kan ngan dan a dang ding. Keyword in, keyword vekin kan ngan nawn lo ding ih sentence kan ngan thlang ding a si ruangah khan khi tui thureltu ding pawl kha nan thurel dan a dang thlang ding ruangah tuizan ah lo len hai, tuizan ah khan ka rak ṭin thei tum hal ding ih kha kha Google Classroom sungah khan kha kha nan rak zoh ding ih ti. Culen khami ngan dan vek khan tui what sentence reading cun khati khan block 2 kan thleng maw? Block 2 kan thleng. Block A, block 1 kan ṭheh, tu hi block 2 kan thleng thlang ding ka si. Block 2 ah cun kan cangan dan kha, thurel dan kha dang deuh thlang ding. Culen minute 5 thotho lawng cu si lai ding timi kha ka lo sim ta duh i, cumi cu kan theih ding ah ka cinken mi sisehla, thlacam ding thupi ah Siama Grace kha tuizan kha si ei sual ruangah khan allergic kha tho ciamco i ei sual, cumi ruangah si kha nan feh i, cumi hrangah thlacamnak kan nei ding i taksa pawl thei i. Cuihsin, Mante hi a cak vivo thlang i lungawi um nasa, culo kha thlacam pe ding kha Cuaite kha umnak ding in maw khami te kha a ngah lo mi theinak dingah thla kan cam sak ve ding i, hnaṭuan tu hi lawlaw se hnaṭuan ngah lo cang i, curuang hnaṭuan ngah lo mi theinak dingah thla kan cam sak. Cumi lo dangte poimawh kan nei pang maw? Aw, ka rak ruat ding i, na kanmah kan tlawng ta sung thotho mi Lalzawmpar timi kha mizan sun mani sun si khan a khuasik a reh thei lo i, cucu tu hi tuzan tla class a la thei lo, khami hrangah sisehla. Cule a pahnihnak ah good news kan ti pai cu, kan dungkar lamah tlan thlacamnak in kan rak bawm rero mi ka tawk ah kanmah tlawng ta sung i, hi tawk Singapore FCF, Singapore Fellowship, Christian Fellowship khami i zuamawknak i rak telmi Melody Van Hniang Sin Mawi kha top 20 kha a kai i, cucu kha tuikar colhni kha top 20 kha zuam aw sal ding an si, cumi khal sisehla, result ṭha te kan ngah vivo theinak dingah khan Melody hrang le Lalzawmpar hrangah khan kha ka rak dil bet, lungawi. Culen kan zapi tein thinlung tein kan rual le pi hrangah, kan mai hawipi hrangah thlacamsaknak kan nei tlang ding i, kei in aw in thla ka cam ke, kan caan kan cemter ding aw. Bawipa, cungnungbik kan Pathian, na thu kan lut vivo thei, pakhat hnu pakhat, karkhat hnu karkhat, khatakte a si hmanah fangkhat hnu fangkhat kan rak zir ngah thei vial hman hi a sunglawi kan ti i, tuizan ah nangmah i zirhnak ihsi kan donmi hiti ve caan ṭha kan hman thei ruangah lungawi thu kan lo sim si. Aw Bawipa Pathian nung, kan zaten tuizan ah hin mah le umnak hmun cio ah, mah le hnaṭuan cio ah, mah le bo ah cio ah a phunphun kan si ding i, kan lo ṭulzia le kan lo mamawhzia, kan nunnak in a lo hainak kan pang aw lo fingfing ding i, cumi khalah Bawipa, nang kan ziangtinkim a simi in pakhat fingfing mah le bulpak rori in kan taksa ah maw, kan thinlung ah maw, kan thlarau nunnak ah maw, mal in sawm i lam in hruai dingah, na kutcak in hmuhter dingah, na thluasuah in hmuhter dingah thla kan cam a si. Aw, kan lakah ra tel thei lomi pawl hrang khalah thla kan cam sak i, Melody, Lalzarmawi khal thla kan cam sak i, Lalzawmpar, Bawipa Pathian nung, damnak a tlasam i tu ah kutcak in tuizan ah damnak in pek sak dingah thla kan cam sak i, khuasik luna, taksa, luzing, pumna, cah lonak ziangkim nangin in hlon sak thei. Na kut thilti theinak in mangbangza na sinak in in duhdawt zia kan theih vekin nangin kan taksa parah damnak in pek sak ding thla kan cam sak si. Cuih tlunah Melody tla tuah top 20 ah tel thei ti kan thei i, lungawi thu kan lo sim. Sunzom vivo in na hnenah kan lo hlan i, a aw, a thinlung, a taksa, tiang le kap hnaihnoknak theinak phunphun lak ihsi khalin lungkil him awla tluang zet le amah a thiam zat rori in a zuam vivo theinak dingah nangin mal lo sawm i, a aw khal na ti nung i, Bawipa Pathian nung, a ngaitu nunnak ah Bawipa nangmah ih thluasuah rung si vivo dan thla kan camsak. Tuini ah Bawipa, Cuaite hrangah thla kan camsak, hnaṭuan a ngah lo mi theinak dingah, aw, sangka in kan sak lo mi hram uh Bawipa, nang minung ih kan tawlrel thei lo mi tiang kha in tawlrel sak theitu nangmah na si. Bawipa, a ṭulnak hmunah, a hrang ih ṭha na tinak hmunah, ṭha tein hna a ṭuan lo mi theinak dingah sangka in kan sak ding thla kan camsak si. Tuizan ah Bawipa Pathian nung ih, Siamah Grace khal damnak in pek sak ding thla kan camsak. Pa taksa, thildang pawi peng um lo tein dam lo li dingin, himi ei sualmi pawl khal Bawipa nangmah in tur lak ihsi khal in na tireh kir thei damnak na pek. Na hnenah ziangtinkim kan lo hlan, tuizan ah lungawi thu lo sim ding kan ngah lutuk. Na hnenah lungawi thu sim ding sim cawk lo nang in thaw in suah ding ruangah a si, lam in hruai ding ruangah a si. Kan hmailam caan khalah nangmah ih kut cak ding hmuh vivo hram uh ti. Na hnenah kan nunnak zate lo hlan phah in Jesuh Khrih hmin thla kan cam Bawipa Pathian. Amen. Lungawi tuk e, Siaci. Lungawi. Lungawi, nan fel hai tuk. Kan lo ngai duah do le kei cu. Thaizing ka man le voikhat in video ka rak tuah sal ding ih kha upload dan kha. Le khon kha pakhat te ka run lo request duh cu, kei hi zan nazi 9 le tiin kha tlawng ka kai cu 11 le khuai tiang cun ah khami in ca in run sut le khon cu kha duh vekin caan kha ka lo pek thei hai lo cu, hiti text ti vek tete kha cu a si nain a ngah nain kha call ti vek kha a ṭul ṭheu tikah khan khami te kha caan sut ding le sun hi ka man deuh tlangpi cu le 9 hlan ti vek maw? Kha vek kha ka man ih cun nanmah tla a naivai tuk ih khi tlawngkai nili kha, nili zan kha up netapi kha a si. Khami ih naivai tuk ih in sut le khon cu kha nan thin tla nuam lo cu ti up ngah lo ti vek kha pang um thei tikah ca kan sut tawk le khon cu kha zaangfah tein cu ṭin deuh in kha in rak sim thei uh timi te kha sisehla tiah thaizing le ka man ve tein record ka rak tuah ding ih ka rak lo kuat ke in rak zohsak uhla zaangfah tein kan thiam vivo ding hau kho hai. Mi kha si. Ilen lungawi nasa.